Асхыс аймааның Тоғылах пайрамына удур спонсорларның хабазиинаң Хакас чирінің чӱреене 100 чыл кинде чарыхха сығарылды. Ӧңніг чыындыны ӧнетін тӧстелген ӧме тимнеен. Пеер хабарҷылар, сомҷылар паза аймахтың ӧткін чуртағҷылары кіргеннер. Проект пір чылҷа апарылған. Авторларға киндеде аймахтың пай чуртазын сомнар пастыра паза кирек танығ искіріглерні чыып, кӧзіт пирерге пӧгін турған. Мында аймахтың сағамғы чуртазы, культуразы мағат чарыдылча. Чыындыны ӧңніг сомнар пайытча. Прай пістің, ниме, 3000 экземпляр. Ну, піске полысханнар пістің аймахта тоғынчалар, ниме, алтын хасселер, артель старателей Хакасия, Ковальков Сергей Николаевич, олар полысханнар. И паза пістің почётный гражданин Адыл-Чиди, Асхыстағы Столбек Степанович, пістің республикада пар фонд благодарения. Вот ікі юридический, ниме, хайди, олар піске полыс пиргеннер. Книгада мин автор полғам текстерні, паза сомнарны суурғам книгаға. Ну, тоғыс, конечно, кӧп апарғабыс. Мин позым алғам сфера образования, паза ЖКХ и спорт. Піске материаллар ысханнар прай управлениенің, администрацияның районның, паза сельский поселениелер. Ну, піс прай анализировать полғабыс и че текстер аны тимненгебіс. Ну, сомнарның минің позының кӧп архив полған позы. Мин 10 чыл уже журналистикада тоғынчам. И ам газет, «Аскизский труженик» газетада заместитель полчам главный редакторның. Авторлар Асхыс чирінің полған на аал чӧбінең пик палғалыс тутханнар. Киндені чыып, ол-пу сурығларны толдыразынаң чарытханнар. 14 муниципальный пӱдістің, ол санда Асхыс аймааның тархынын паза амғы чуртазын сомнар пастыра кӧзіткеннер. Чыында аалларда істенчеткен улус, пос хоныхтарын тутчатхан кізілер, идінҷектер, аймахтаң сыххан саблығ чон кирілген. Ідӧк хакас чонның кибірліг ӱлӱкӱннері, алыптарның аймах спорт марығлары паза даа пасха чарых сомнарны кӧріп аларға чарир. Ырахха кічіг аалларны, халын тайғаны, ағын суғларны паза улуғ пайрамны сомнап алар ӱчӱн амғы технологиялар полызиинаң тоғыс апарылған. Квадрокоптер Асхыс аймааның чирлерін тигірдең суурып маңат хабасхан. Пу сығара килген книга, я, минің чӱрегімде ол. Вот мин хаҷан кӧр полғам, хайди пістің, ну, килістір пол полған, я. Сағынчам, вот хайди чахсы чуртирға пістің Асхыс аймағында. Хайдағ мында мағат чон. Хайди пістің чуртас парча, кӧп ниме хайди иділче. Аның ӱчӱн мин сағынчам, прай сағынған сағыстар хайдағ минің полған, я, и пістің редакционная группа, авторская группа, паза прай, ниме, кем тоғынча пістің поселениелерде, прай полған килістіре. «Хакас чирінің чӱреене 100 чыл» кинде-альбом аймахтың прай культура паза ӱгредіг учреждениелерінҷе тарадылар. Полған на аал чӧбінде хайраллалар. Надежда Боргоякова, Владислав Пустовойт, хабарларға.